Phadi khe chwng tini Tripura ni most active cult group no twi uansuk laiano. Borok wngkha Almighty Church of God eba Yang Xiangbin no poito khlainairok. Borok Yang Xiangbin no kwplaisa Kaitor eba Almighty God hinwi no sini laio. Phiya baksa baksa kwtal rok Yang Xiangbin no Almighty God hinwi borok sai manglak. Jai hok, borok Tripura o belai kheno active tei siklarokno belai kheno attract khlai tongo. Recently cholwi thangmani je Bangla phaimani je gotona wngmarokno twi borok emotional attack khlainai borok bisingo habo. Bible chwngno swkangno sojak khlai rijak, sisai tongdi hinwi, 1 Pitor 5 ni 8. Sisai tongdi, nai tongdi, norokni kena ari Soitan singho pungjak hai khe khoroksa swkno monokna bagwi yang yang naitugwi tongkha hinwi sao. Borok tini o yang yang naitugwino tongo, kwbangma borokno call khlai confusion khlaio. Borok sakang baira call khlai grao, aboni yagulo se WhatsApp group o add khlaio. Phadi borok bahai khe bororokno call khlaiwi borokni khiyo kasarnani lama naituk khna laiano. Oh, brother, ang bo saimaya, ang niji se saimaya, ang tini de thwino, khna de thwino, ang bahai khe mwthangjaknai ang ani sak sakni. Hai phano ang chwng jotono chaitugwi tongo saidoman. Chwng tei kwplaisa Kaitorni samung khlaina khe samung bolteno boni pandao daily no kwrwng laio, sar 7ta o. Khe tei chwng tamo sanai je kwplaisa Kaitorno hamjaknai, borokno joining khai rwo. Omo sono ta brother. Khe bahai khe mwthangjaknai muchung, bahai khe mwthangjaknai saimano muchung kha hwnkhe kwplaisa Kaitorni kok bai se mwthangjaknai. Amsukno ta brother. Hwnkhe kwplaisa Kaitorni kok da tamo wngwi tongkha? Nwng swngna hwnkhe swngwi mano. Bahai khe, bahai khe, bahai khe chwng mwthangjaknai kwplaisa Kaitorni kok bai tamo khlai nangnai? Chwng Bible da poriwi tong nangnai daily, na khe girjao thangwi da chwng daily suri tong nangnai, na khe chwng tamo khai tong nangnai? Saimano muchung kha ba brother, ano swngdi ang sai khenanai. Hapheno bahai khe mwthangjaknai abo le ang saimaya, hapheno Kaitorni thani le ang bahai khe mwthangjaknai, bahai khe mwthangjaknani lama tong abo le ang saimano. Phadi khe borokni kaisa kirima singsa group no twi nailaiano. Borok bahai khe buino lama korori, bahai khe mind wash khlai phadi sing borokni group ni bisingtwi nailaiano. Group ni bung tam swijak, Kubuino Rutukdi, Tripura 1. Er mane obo wngkha puila phasingni group. Aboni yagulo Tripura 2, Tripura 3 leader o thangnani bagwi borok processing kwbangma khlaijak. Kubuino nutukdi, kubuino rutukdi hinkhe to chwng saimano, obo wngkha kubuino wngkha na hinwi. Phiya khajani bayarok obo wngkha Soitan eba tatal kubuino chumjak se. Soitan mera bukurno chumjak se. Kok sanairok joto Almighty God eba Yang Xiangbinno poito khlainairok. Jisu Khristo tei waisa phai thangjak, phaijakrok hinnairok se oborok. Aboni bagwi Yang Xiangbin wngkha borokni Jisu. Tei waisa bahan bwtwi-o phainai Jisu. Baksa baksa kwtal rok obono sai manya phano wngwi mano eba saya khuna borokno. Phiya borok oborokno poito khlaio, Jisu Khristo tei waisa phaikha bahan bwtwi-o wngwi nai. Obono sino sumsokni nakarnai, obono sino kwthar khlainai hinwi borok salaio. Sal brum brum borokni o group-o kwbangma borok add wngwi tongo, kwbangma borok left wngwi tongo, tei kwbangma borokno remove bo khlaio je borok kubui question swngnairokno. O group ni main purpose wngkha khe borokni je doctrine no, Soitanni doctrine no bwkha bisingo danani, mind wash khlainani tei leader swnamnani. Kwbangma borokno lama korornani. O group ni main purpose abono lama korornani. Je chini soi soi Jisu Khristo bai lama kororwi tei kaisa Jisu abo chainani Jisuni phasing twlangnani. Phiya o kubuino rutukdi hinphano obo chengra phasing se twlangwi thango, tatal mang se borokni kokrok, bebakno mind wash khlainai mang se. Jai hok, borok bahai khe buino mind wash khlai phadi sing kisisa nailaiano. Group o jephuru dawano, "Welcome brother, welcome," hinwi borok salainai. Aboni yagulo borok puila time rilainai, "Musuk jora, musuk jora manjagwi di mano," hinwi borok salainai. Chwng nailainai borok buino bahai khe mind wash khlai, bahai khe lama korori chwng tola thanglainai. Puila borok tam bai chwng himale Luk 21 ni 10 ni 11 tei 2 Timothy 3 ni 1 ni simi 5. Tamaro dopha bai dopha nanglaimani, choba nanglaimani, Bangla kotor phaimani, kringsa kringsa wasari nangmani, mol paina phuru tong kesep wngmani kokrokno saui buino joi khlai baigrao. Bible ni kokno twino Soitan phaio himani obo srai srai. Obo tini simi ya, abo agini simino wngwi phaijak. Abo bai chwng chini bwkhano choncholota khlaiyaui, chwng uanana nangyaui, chwng siring khe tongthai. Oborok wngnaino. paithakni sal kasukha ba o borok wngnaino. Phiya obo basa bana phuru bohok sajak grama hai se. Phiya borok o Bible verse no phunugwi tamo sana nai ba? Naidi, paithakni sal phai tongkha. Asari nanglai tolaikha, choba nanglai tolaikha, yang yang kwbangma jaga gondogol wngwi tolaikha. Nokha saka o tal lokjagwi tongkha. Tripura o je tal rok nukjagwi tongmani abo bebak o paithakni salni signal. Er mane abo joto se wngwi tong hwnkhe Jisu Khristo phaikha ta. Jisu Khristo phase phaikha ta abo sanai borok. Omo hai kheno borokni mind o aste aste borok habo tola o thangnai. O picture rimani yagulo koyekjon naidi, "Amen, amen," hinwi borok sao. Oborok bebak scripted se. Karon o group o je kwtal add wngnai rokni attention mannani bagwi. Oro tamo sa, "Ano Subrai, Subrai hinnairok borok bebakno Kaitorni ha-o habwi manglak. Tamo khe chuknohani Aphani muchungtwi tongnairok simi se habwi manana." Kubui kok. Tini kwbangma Christian no saka saka Jisu, Jisu hinwi hino. Phiya chuknohao soi soi Jisu Khristono poito khlaiyarok, boni muchungtwi tongyarok hwnkhe borok chuknohao habwi manglak, o kubui kok. Phiya o kok le borok nijini kokno sai tongo. Tamni o kokno tuba? Karon kubui. Full proof wngthung hinwi borok o kokno tubui phaio. Jephuru o kokno tubuo norok uansuknai, "A, kubui ta, borok to nijini kok saglak obo," hinwi sanai borok. Tabuk Subrai, Subrai hinnairok jotono thangwi manglak hinwi sanairok abo sabo? Kisa kwthar wngyarok. Kwthar wngya khurokno se sana nai borok. Tamo sa naidi. Lebi 11 ni 48 o, "Ang bo kwthar ba, aboni bagwi norok bo kwthar wngdi." O kok mamangno, "Ang bo kwthar ba, norok bo kwthar wngdi." Tabuk o kok bai borokni bwkha bisingo bahai khe hapna nai naidi. Chwng le sumsok rokni yogwi de mankha? Chwng tak phano naislai tongkho, hamya sai tongkho, kungsugwi tongkho, hinkhe chwng kwthar de? Hakhe tolao o agini borokni age baira sajakrok saoka, "Ang bo jolio, ang bo naisleo, ang tak phano agini hai tongkho," hinwi sao. Naina khangkhe, porinairok bo naina khangkhe, "Ao, kubuini ble? Ang to tak phano kwthar wngwi maya kho, ang to tak phano kaham wngwi maya kho, hinkhe ang bahai khe mwthangjaknai? Aboni bagwi o Subrai, Subrai hinwi rok jotono mwthangjakla hinmano abo ang si bla, abo ang si bla," hinwi sana naio. Khajani bairok, sotorko tongdi omo hai bororokni. Chwng jotono pap gwnang, kaham khoroksa phano kwrwi. Chwng sumsok kwrwi hinwi sakha khe chwng tatal se sao hinwi sao Bible o. Aboni bagwi chwng jotono sumsok gwnang, chwng chaya. Tini kwthar wngdi hinmani, Kaitor hai kwthar wngdi hinmani ba? Kaitor hai kwthar wngkha khe ba nwng ba Kaitor wngkha ble. Kaitor simi se kwthar. Bo hai kwthar tei khoroksa phano kwrwi. Kwthar wngdi hinmani aboni meaning tamo ba? Kwthar wngdi hinmani meaning wngkha Kaitor sino juda khe sainamani. Kaitor sino seal bumani. Chini bisingo Phola Kwthar riwi chwng sumsokni aroni kharmani. Chwng tini bo swngcharni borok hai sumsogo tongthogwi tongya. Phiya chwng sumsogo kwlai kha hwnkhe chwng kha thwio. Sumsokni aroni kharo chwng aro kwlai tongya. Abono wngkha kwthar khe tongmani. Kaitorni phasingo khachigwi tongmani. Chwng swngcharni bororok, swngcharo tongma ba chwng sumsok khlaijagwino mano. Chwng hamya uansugwino mano, hai phano chwng aro tongthokyawi Jisuni phasing khachigwi thangmani no wngkha chino kwthar khlaimani, chino juda khe khakmani. Kwtharni meaning hinkha khe chino juda khe khakmani. Khajani bairok, o kwtharni meaning no twi ang kaisa alada video khlaijak tongo. Norok description o thangwi link rijak tongo, aro thangwi nai mano. Acha, tabuk hakhe chwng kwthar wngkha khe chwng mwthangjakya, o kokno sanai borok. Oro tamo sanai? Ang norokno soino kubui kok sao. Sumsok khlainai borok bo sumsokni seleng se. Chwng sumsok se khlai tong khe chwng bo sumsokni seleng. Kubui kok abo. Bible ni kok tubuino soitan bai hwnmani thik. Phiya chwng tini o Jisu o khasi berai manya hwnkha khe ba chwng bo sumsok seleng wngwi tongnai da. Chwng Kaitorni Phola Kwtharno bisingo samung tangnani bagwi risi riya hwnkha khe ba chwng sumsokni seleng wngwi tongnai da. Jisu Khristo chini sumsokno waisa baino suchawi paikha hinwi sao, Hibru 10 ni 10 o. Kaitorni muchungtwi Jisu Khristo samung khlaimani bagwi bo waisa baino sakno rima bai chini bebak sumsok suchajak hinwi sao. Waisa baino chini sumsokno suchakha. Tabuk chwng tamo khlai taiba? Chwng kha bai khuk bai Jisuno poito khlai tai. Kha bai khuk bai chwng Jisuno biswas khlai tai tei Phola Kwtharno samung khlainani thai. Hai kheno chwng sumsokni seleng tei wnglak. Chwng mwthangjaknai. Tei kwtal khe Jisu Khristo o swngcharo phai tei sani nono suphainai, nono kwthar khlainai abo ya. Borokni lama hwnkhe abo se. Nono lama korornani. Soitanni phasing tlangnani se. Phadi, tolao tamo tong nailaino. Aboni kwcharo swngmung kaisa twi confusion khlaio. Bahai tei bororok Kaitorni hao habwi mannai, aro A tongo, B tongo, C tongo, D tongo. Bobono chwng choose khlainai. Joto borok je Subrai, Subrai hinwi tongnairok de, je surinai, Bible pornai tei mothao thangnairok de, kwthar wngnairok de, Bible pornairok de, Kaitorno kebengyarok de, hakhe ba borok C no choose khlainai tha. Phiya o C no je choose khlainairok bo aborok bebak no scripted. Kok kwrwi phadi chwng tolao nailainai. Borok jephuru puilani o doctrine no borokni bwkhao dai mankha, aphuru borok next step by step khe bahai khe mind wash khlaina thangwi tong naidi. Obono pori khe srai srai. Chini o sumsokni yapharmung bai bororok sumsokni nakarjak baikha. Tamni hinba chini Subrai Jisu kruso rijakmani samung le paithak se wngkha. Hakhe chini Kaitor Soitanno mechenwi kwplai wngkha, phiyaba hamya khlaima chapmarok le borokni bisingo tongkho. Borokrok sumsok se khlai mankho tei Kaitorno bo kebengwi mano. Aboni bagwi Kaitor borokrokno mansukya kho hwnwi sao. Oro Jisu Khristo je kruso rijakmani abo enough ya hwnwi sao. Jisu Khristo je kruso rijakmani abo bai borok mathangjakya kho hwnwi sana naio. Bisi kirima singsa khajani takhuk tei bukhuk song. O kaijajak borok bai thansa khe tongna suno kirima singsa. Borok kosok ba norokno bo kosok khlai painai hai se. Tini o borok Jisu Khristo Kalbari kruso rijakmani no sak nangjakya khe kok sai tongo. Aile o Jisu Khristo ni thwi se jotono mathango. Tini o borok Jisu Khristo Kalbari kruso rijakmani no chengra tei belai heleng sasa khlaio. Borokni kok bai nai naina ba Jisu Khristo Kalbari kruso rijak kha khe tamni tini o phano chwng sumsok khlai tong hwnwi sao. Ahare, poito khlainairok chwng Jisuno kha se berai maya wngkha khe ba chwng sumsok khlai tongnai ta. Borokni kokni mote wngkha khe tini kwbangma Jisuno poito khlaiyarok bo tongkho ble. Hakhe ba Jisu Khristo tamo thwimani mase magwna kho? Ta aboni bagwi tini kwbangma borok Jisuno poito khlai maya. Amhai se thang borokni kogo. Jai hok, borokni je butua, borokni je siringmung, borokni je uansukmungno chwng phari nailaiano. Tamo saro, kwbangma borokno salo khe sumsok khlaio, tei sario khe sumsok gosiwi nakar sano. Oro chwng kihisa uansukna nango. Chwng sumsok khlaijak hwnkhe khe Kaitorni thani chwng nakar sana nango. Kaitor sao, "Ang norokno khoma khlainai," hinwi sao. "Norok kha bai khuk bai nakar sandi, ang norokno khoma khlainai," hinwi sao. Tei lama kwrwi chini. Jisu Khristo chini sumsokno nakarnai. Boni thani-o kha bera sukna nangnai, tei Phola Kwtharno chini bisingo samung khlaina nangnai. Ning sumsokni yapharmungrok yaphar tong phano, tei o lama paiphlaiya samungo chuk phano, omo nono sumsokni mathang sugwi man glak. Khaksa mathangjakmani samung simi se subungjak kho. Uanama singcha belai kheno Jisu Khristo Kalbari kruso rijakmani abo khaksa se mathang hwnwi sao. Ba, hakhe bisik se mini kothok kok. Nomni ta ang borokni o group-o thang liya. Hakhe ani bwsak khaksa chuknohao thangnai, tei khaksa khe morkeo thangnai, o kok se sanai borok. Aboni bagwi norok dakti o group ni okhorwi khar di hai se. Oborok Soitanno karwi tei mungsa buya, belai kheno kirima singsa se borok. Omo nono sumsokni mathang sugwi man glak, khaksa mathangjakmani samung simi se subungjak kho. Tamni hinkhe bororok ni thani hamya khlaima chamarok le hujagwi se thangya kho. Bahai khe hujaknai ba, chwng tini Jisu Khristono kha se ri maya wngkha khe, kha se bera sugwi maya wngkha khe chwng bahai khe hujaknai ba? Hujaknai ta, tamni hujakya wngnai ba? Jisu Khristo waisa baino chini papno susajak kha. Je bono kha bai khuk bai poito khlainai, bono susajak kha, o kok se sana nai. Oro kaisa picture ni bisingtwi borok tamo sana nai naidi. Borokni bisingo soi soi tongmung. Mark 7 ni 21 ni simi 23 o. Kubui kok. Kaitorno je kha berai manya rok, Phola Kwtharno samung tangnani riya rok, omo hai tongmung no tongwi tongo. Abo kubui kok. Phiya, oboni mane no eina je Jisu Khristo thwimani abo khaksa wngkha hinwi. Bo chini sumsokno khoma khlai kha, hai phano suwi manya kho. Chini bisingni sumsokni rairokno phuisawi maya kho kok ya. Phiya borok tamo sana nai male, chini bisingo sumsok tamni tong ba? Karon sumsokni rairok chini bisingo tong kho. Tamni tongya wngnai ba nini aro sumsokni rairok? Jisuno se ning kha berai maya kho wngkha khe, Jisuno se poito khlai maya kho wngkha khe, nini bisingo ba sumsokni rairok tongnai ta? Poito se khlai maya kho khe, Jisu, nini bisingo ba sumsokni rairok tongnai ta? O sumsokni rairokno phuisanani bagwi Jisu Khristo tei waisa phaiano abo haiya. Jisu Khristo waisa baino sumsok nakarna bagwi lama khlai klangkha. Ning bono poito simi khlai di, kha kiphil di, nakar san di, hakhe nini sumsokno bo nakarnai. O sumsokno nakarna bagwi Jisu Khristo tei waisa bahan bwtwini wngwi borok wngwi phaikha hinwi borok sana thangwi tongo. Tolao chwng nainai. Oro tei kaisa swngmung. Chwng tangwi kwthar wngwi manya kho, tei chwng tamni bebak sumsokni khengjak manya kho? Chwng bahan bwtwi-o tong kho aboni bagwi, chini bisingo sumsokni riyarung tong kho aboni bagwi, abono chwngno sumsok khlai rinai hinwi sao. Sumsokni rairung. O sumsokni rairung boroni phai, Jisuno poito khlaiyani bagwi. Jisuno kha beraiya sukni bagwi, kha yaphar sukyani bagwi se sumsokni rairung phaio. O rairungno phuisanai tei kebo ya chini Probhu Jisu Khristono. Phola Kwtharni bisingtwi bo chino suchaui kuphur se khlainai ta. Tabuk tamo sanai naidi. Khnadi, ang daktino phainai. O bijapni kok derirokno rakhoknairok borok hamchajak. Jisu Khristo daktino phainai. Abo kubui kok. Phiya borok tamo sanai ba? Jisu Khristo dakti phainani hinmani abo phase phaikha. Abo se borok sana naio. Hibru 9:28 tamo saba? Abo hai kheno Khristo aswk borokni sumsokno swkangna bagwi waisa baino sakno rikha. Borok swi se tongo, borok niji se sai tongo. Sumsokno sakakna bagwi hinwi sao, sakak sukna bagwi 100% waisa baino hinwi sao. Bo tei waisa phai phinai hinwi sao. Buphuru tei waisa phai phinai. Sumsok sakakna bagwi ya. Hakhe borok le tabuk sai tong sumsok sakakna nangnai, rairung phuisa nangnai hwnkha khe Bible o sai tong sumsok sakakna bagwi phaiglak hwnwi. Bono nasigwi tongnairokno mathangna bagwi se phainai hinwi sao. Obo ongya kho. Abo rapture ni salo se ongnai. Borok khe tamo sa Jisu Khristo phaikha sumsokno sakangna bagwi. Yang le sumsokno sakangna bagwi ya hinwi sao. Tatal manjagwi tongkha ya diba? Aboni bagwi norok tini o kwbangma phemlokmung bai phemlokjagwi norok tonglaio. Aroni khardi, phiyokjakdi. Tei kaisa jaga o swijak tongo, 1 Pitor 4:17. Buj thumnani jora sokpaikha, phiya Kaitorni bororokno swkang buj thumjaknai. Abo tamo ba? Kaitorni bororokno buj thumnai hinwi sao. Kaitorni bororok tei buj thumjakya. Johon 3:18 no kisa poriwano. Sombhoboto borok obono poriya khuna. Sajlano poito khlainai borok bo majra berjakliya. Poito khlaiya hinkhe o borok majra berjagwi tongkha. Tamni hinkhe bo Kaitorni songdari sajlano poito khlailiya. Sajlano poito khlainai borok bo tei majra se berjakliya. Majra se kwrwi hinkha khe buj tamni bagwi? Buj tamni bagwi? Poito khlainairokni buj wngkha sokat mannani bagwi se. Samung khlaimani manthaini buj se abo. Sumsok sakangna bagwi ya. Chwng suda buj thumjak khe Kaitorni aroni kothoma kahamno poito khlaiyarokni tamo wngno? Tola tamsa. Ang kok samano khnayaui ano khibinai bororokno majra bernai khoroksa tongo. Abo kubui kok je Kaitorno poito khlaiyarokno ba majra berjaknai ta. Kubuino rutukdi hinwi hinnairokbo arono manjaknai. O group swnamnairokbo arono manjaknai. Karon borok soi soi Jisuno poito khlaiyaui kwplaisa Kaitor, kwplaisa Kaitor hinwi se tonglaisio. Lama kornani sara tei tamo tongba? Aboni bagwi oro sao, o 1 Pitor 4:17 bai Johon 12:48 bai kunu gwdaljak kwrwi. Obo wngkha puilani hwnkha khe poito khlairok bai gwdaljak, obo khe poito khlaiyarokno hinmani se. Tolao nainai. Johon 17:17 tamsa. Kubui bai khe kwthar khlaidi. Nini kokno kubui. Norok kubuino saimannai, hakhe o kubuino norokno phiyoknai. Ao, Jisu Khristo sao ble, "Angno lama, angno kubui," hinwi. Tei tamba? Aro Jisu Khristo to saya ble, "Angno lama, angno kubui, ang salsa yang siyang bing wngwi phainai, kwplaisa Kaitorni mung nai phainai," abo to saya ble. Hakhe bahai khe norok lama korolang hino? Bahai khe buini khiyo kasai thanglang hino? Chuknohani imang nuklai borok. O chuknohani imang, imangno tongsinai. Swngcharo suda se chuknohani poribesh manglak borok. Omo hai tongmung tongkhe morkeo seat kaisa pakka o bororokni. Ang omo hai kheno buj thumjaknai hinwi uansugo. Age baira, swkang baira scripted borok salai ukha. Khoroksa borok singkha, poito khlainairokni buj tamo hinwi saphuru o borokni leader tam sanai di. Buj thumjakmani hinkhe kwcham tongmungno tikhlai mani ya. Kwcham tongmungno tikhlai mani ya. Kaitorni bujno borok saisi manya kho. Chini agini sumsokno khurui chwngno khibimani buya. Chwng buj thumjago tamni hinkhe chwng Soitan bai hamya khlaijak kha. Chwng buj thumjago chini Soitanni yarung, Soitanni tongmung tei chini Soitan hamya samungni bagwi. Ao, poito khlaiya ta. Suja kotha Jisuno poito khlaiya, kha bai khuk bai bisas khlaiya. Abo norokni group no hai se. Chwng buj thumjago chini bisingni bebak hamya, Kaitorni tongmung bai soilyarokno khibiwi rinani. Ao, ao ba poito khlaiyarok to joto manjaknai ta. Tei Khristanni bisingo kangma tongnai ta. Saka saka Jisu, Jisu hinwi tongnairok. Buj thumjakmani hinmani khe chwngno kwthar khaimani se. Bo bwtwi kwthar, takhuk? Kaitor hai kwthar de? Hakhe ba nwng ba Kaitor se wng sinai bwla sa? Kwthar khoroksa se, Kaitor simi se kwthar. Chwngno kwthar ong di hinmani khe, chwngno kwthar khlainani hinmani khe, chwngno sainamani kok se. mwthangna bagwi sainamani. Aboni bagwino je sainajak borok juda khe tongo. Sumsogo borok tongya, sumsogo tongthogwi tongya borok. Bujthumjakmani bwthai hinkhe chwng kwthar wngnai. Bujthumjakmani chwngno chini sumsok tongmung tei Soitanni yarungno kwthar khlaimani se. Je chini oro kwthar wngya kho rokno. Sabo kwthar khlainai? Almighty God de? Bo sakphang se kwthwi dina thangwi thangkha norok sai manya. Kaitorni paithak salo bujthummani abo tamo khlaikha chwng swrwnglaima twi. Bujthumma khe chwngno satokna bagwi, tamni hinkhe chwng sumsok gwnang. Kubui kok ta, je Kaitorno poito khlaiya rok ba satokjaknaino. Sumsok gwnang se wngkhe ba, abo nwng bo satokjaknai ta, norok bo sumsok gwnang ba, paithakni salo norokno horo khiklai rwnai. Phiya je poito khlai tongnai, je sainajakjak rok, juda khe tongnai rok tamo, bujthumma khe Kaitor chwngno kubui bai chwngno kwchang khlaimani tei chini sumsokni yarungno khibiui chwngno kwthar khlaimani. Ang sai manya. O bebak borok lama koronani. Paithakni je bichar, buj, poito khlainani bagwi, abo kwthar khlaina bagwi ya. Kwthar khlainaisa already swngcharo tongo Phola Kwthar. Bo kwthar khlai tongo boni borokno. Kwbangma borok sumsok yakarwi kubui lamao himwi tongo. Swngcharo himma ba kisa misa hadlwi nangnaino. Phiya o hadlwino suwi rio. Pitorno tamo sabo Jisu, nini yakung suklaino wngkha hinwi sao. Aboni bagwi khoroksa borok nini sumsokno suwi manya. Bo niji se pap gwnang, niji se sumsok gwnang. Jai hok, tolao tamsa. Tei waisa question swngkha, tamo chini sumsokni rairungno kwthar khaimannai elembakni kokthaio hor, dosa, kubui, mari. Phari khe chwng tolao thanglaiano. Chini thani swkangno elembak tongo. Jisu tei waisa phaiphuru bo kokthai kwtalrok sapai phinai da? Nini uansukma le bahai? Ba, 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 ba. Khajani bayarok. Borokni yago already tei kaisa Bible tongo. The Word appear in the flesh. Abo nono rinani bagwi borok sep naitugwi tongo, lama naitugwi tongo. Nwng jodi i hinkha khe nono ri rinai, o Eden thaiblingo bwthaino charimani hai. Lama korno naimani hai. Norok saimandi, Kaitor chini Probhu Jisu Khristo tei kwtal kok tubuglak. Already bo o Bible o boni kwtal, boni kwcham, boni puila tei boni paithak kok record khlaijak kha Phola Kwtharni bisingtwi. Kaitor bo wngkha perfect, boni samung bo perfect, waisa baino painai jat, bo bar bar, bar bar khlai tongkhe, phai tongkhe, bo bahai khe Kaitor wngnai ba. Aboni bagwi bo waisa baino samungno pairikha. Aboni bagwi tei kwtal kok, kwtal elembak phaiglak, rijakglak. Jodi phaikha hwnkhe, rijakha hwnkhe abo Soitanno karwi tei mungsa bo kwrwi. Belai kheno sijagwi tongo borokni tongmung. Borok je geguma saka saka Christian kaham hai khe tongmani saka saka geguma srai srai no sijagwi tongo. Aboni bagwi chini Probhu Jisu Khristo kiphil phuru tei kok kwtal riya. Kok kwtal saboni bagwi ba? Soitanni bagwi se. Tini o yang siyang bing kiphilwi nai borokni mote ta. Yang siyang bing phaikha Jisu wngwi nai. Hakhe borokno aro je kok rikha o borokni ta. Aboni bagwi je lama koror rinai, je morkeo thangna muchungnai rok khe thangdi. Borokni o kokno khwnai thangdi. Tolao naiano. Lobmung 50:3. Chini Kaitor phainai bo siring siring tonglak. Kubui kok, tamni bo siring siring tongnai ba? Khunju tongkhe ba Phola Mothorno samano khwnadi. Kwplai ongnairokno ang Kaitorni bario tongnai mwthangnai buphangni bwthai charinai chuknohao sino tlangnai. Kaitor sino naphainai, siring siring tonglak. Khunju tongkhe ba Phola Mothorrokno samano khwnadi. Khunju tongkhe ba Phola Mothorrokno samano khwnadi, kwplai ongnairok borok tei waisa thwinani yakni yoknai. Bo bahai kwplai je Jisuo thangwi khachigwi thangwi mannai kwplairok. Bo bahai kwplai je Jisuo poito kwrak khe tongnairok. Borokno wngkha kwplairok. Ang norokno sanani kwbangma tongo, tamo khe norok abono tabuk saui manglak. Phiya kubuini Phola phaiwi bo norokno lama soi bebakno kubuino tlangnai. Pentikosni salo Jisu Khristo je samani o kok nangphaikha, kubuini Phola phainai, kubui lamao tlangwi thangkha, nono ano jotono kubuini lama tlangwi tongo. Kubuino rutukdi hinwi hinairok se Soitanni lamao tlangwi tongo. Phola, nwng Phola Kwthar bai twi duljagwi tongma se, tabukhe yang siyang bini phola bai Soitanni phola bai se twi duljakna thangwi tongo. Hakhe bahai wngnai? Kubuini Phola phai bo norokno lama soi bebak tlangnai hinwi hinmani abo tlangwi tongya diba? Pentikos salni simi kubuini Phola phaikha. Bo bini bai kok saglak hinwi man thik no ta. Chwng tabuk chini uansukma, chini naharma tamo ba? Chwng kwthar wngnani bai khachigwi tongo. Jisu Khristo chwngno kwthar khlainai, o Phola Kwthar chwngno kwthar khlainai. Bo bini kok bai, bo bini bai kok saglak, bo kahamno se sanai, bo khnamano se sanai, phiya tamo tamo ongno aborokno norokno sanai hinwi sao. Tolao chajaknairokni lub bo ri rikha ta, chamung bo tongo, chai manai je thanairok. Oro tamsa, achukthaiyungo achugwi tongnai yagra yago ang bijap dolsa nukha hinwi sao. Yagra yago ang bijap dolsa nukha. Abo bising saka swijak mang, phiya sil kaisini bujak. Hakhe tabuk borok tamo sanai hinmale, o silrok bising saka swijak hinwi sao. Khe borok tamo sanai hinmale, o sil bijap wngkha, abono tei kaisa bijap. Kaitor kwtal khe kok rinani bijap hinwi sao. Kaitor jodi kwtal khe kok rinai hwnkha khe, o phunukjakmani bijapno Bible-o phnangwi riglak khamo. Jephuru phunukjakmani bijap swijago, aphuruno Bible complete wngo. O sil bijaprok swijakma bisingtwi se Bible complete wngo. Hakhe abono nwng bahai khe Bible bai sakaknai hino? Bahai khe norok obono Bible bai sakaknai? Already tamo wngno wngya arono swkagwi kaham khe porodi norok. Swkagwi mannai ekmatro Jisu simi se hinwi sao, hakhe bo swkak kha. Pori naidi. Already swkagwi phunugwi rikha, tabuk ongthai simi se. Abono swkagwi phunugwi rikha. Bahai khe, bahai khe ongno phunugwi rikha, bolten swkagwi rikha ble. Hakhe tabuk bahai ongthai, buphuru ongthai simi se tong sio ble. Aboni bagwi borokni o phemlokjakmao norok phemlokjagwi ta thangdi. Chwng tabuk, norok tabuk cheraiya. Jora wngkha norok mature wngnani. Oro sao Daniel 12 ni 4 o. Tamo khe ning khe Daniel jora phaiya. Sak o kokno mari bui kholopdi, sil bui kholopdi, himanta. Borok kwbangmarokno ayang uyang himgrung laiano tei aphuru elem bangrwrwgano. O sil bijapno khulukha buphuru wngkha khe John jephuru Patmos Island khiklai rijak phuru o. O silno hui ta toni sidi, si sidi hinwi sao ble. Khulugwi rikha aro already. Ekhe kwtal khe khuluknai norok, norok sabo ba? Kaitorni kokno haino muchungtwi salaio. Ar o khnanairokbo bahai khe jeno lama koro, bahai khe jeno kheo kasai thang uanao belai kheno. Swkang baira norok Kaitorni kok chajakya wngkhana. Aboni bagwi norok soitani samungno chaui tongthokjago. Tamo sa oro? Kwthar Bible ni kok twi sil bijap tamo khlaikha? Sil bujak bai kwthar elembakno bahai khe juda khe salangna? Ang jodi oro kwthar Bible bai Mathai bijap tamo khlaikha hinwi swngkha khe bahai wngno? Nini bokhorok boro, bwsak boro hinwi sakle bahai wngno? Thansa idi ba bo. Sil bijap wngkha Bible. Bah. Sil bijap ba bobo, Bible ba bobo. Sil bijap wngkha Kaitorni thani kaisa bijap, chini sumsok rairokno kwthar khai mannai. Tei abo hinkhe Kaitor kiphilwi phaiphuru khulukjaknai. Ang siya. Bi, bi hinwi rilainai borok. Sil bijap wngkha buj thumnani kok se sao. Bahai khe buj thumnai? Obo nini sumsokno nakarna bagwi ya, nono kwthar khlaina bagwi ya. Kwthar khlaina bagwi Jisu Khristo tini bai 2022-23 bosor sakang thwi rilangkha. Bo nono kwthar khlainai, bo nono suchanai, tei kwthar khe khlaijaknai tei kunu mungsa kwrwi tei kunu manwi kwrwi hinwi sao. Chini bai paithakni samung khlaijak kha, abo wngkha Jisu Khristoni bisingtwi. Ar sil bijap abo Bible no, alada tei kunu kok ya. Kaham kiring khe tongmani ahaino tongma chama morkeni lamao thangna muchungjak bai norok. Paithakni salo Subrai Jisu o sil bijapno boro jaga khuluknai, swngcharo chuknohao ang siya. E, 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 aha. O sil bijapno tamni swngcharo khulukjaknai ba? Swngcharo hinwi norok jephuru norok poito khlaiwi mano, aphuru norok thik China-o thangsinai ta. China-o phaikhe Jisu. Aboni bagwi no nokno sao, sil bijap khulukjak kha hinwi. Swngcharo ya, swngcharo ya. Chuknohao se. Norok poriya khudi ba? Phunukjakmani 5 ni 1 o tamsa. Achukthaiyungo achugwi tongnaini yagra yago. Boro achukthayung achukjak hinwi sa. 4 ni 1 ni simi pori thakhe nok sai mani chuknohao. Chuknohao surimani. Poribesh juda wngwi thangjak oro 4 ni simi. Chuknohani kok se sai tongo oro, chuknohao tam tam wngwi tong. Achukthaiyungo achugwi tongnaini yagra yago ang bijap dolsa nukha. Abo bising saka swijak mang, phiya sil kaisini bijap hinwi sao. 7. Chuknohao. Bujinardi khajani takhuk tei bukhuk song, abo chuknohao se, swngcharo ya. Orono nini lama pai thangkha. Chuknohao hwnkha khe norokni lama ses. Swngcharo hwnkha khe norokni lama tongkho phunuknani bagwi. Tamni hinkhe jephuru sil bijap khulukjago, aphuru borok hamya bo tongnai tei kaham bo tongnai. Phiya chuknohao le borok hamya se kwrwi. Hinkhe sil bijabo swngcharono khulukjaknai, tamni hinkhe o hao no kaham bai hamya borok tongo. Jisuni thwi bai suchajakrok, je Jisuni bagwi langma rijakrok, Jisuni bagwi sumsokno khibi thangnairok, sumsogo tongthogwi tongyarok, repentant kha kiphiljakrok, borok chuknohao sogwinai. Borokno kwthar ta. Aboni bagwi chuknohao sogwi paima yagulo se o bijaprok khulukjagano. Poito khlainairok chuknohao sogwi paima yagulo se o bijaprok khulukjagano. Khajani bayarok, Kaitorni paithakni buj norokni sakao kirima singsa khe kwlaiano. Kiriya de norok Kaitorni o thamchi norokni saka kwlaina thangwi tongo. Je borokno follow khlainairok, borok bai kwrwngnairok, salsa borok bumung swlai paionai. Norok sojak tongdi, ta se ta thangdi, jodi siya hwnkha khe ang kwtal kho hwnkha khe. Lama toma chama korona ta thangdi. Tam salai khe oro kaisa picture riwkha. Pherlaimung, sil bijap, Bible. Bah, bahai khe pherlaijak kha ang de saimaliya. Genesis bai Mathai pherlaiya diba? Genesis bai Samung bijap pherlaiya diba? Hai khe ba ning ba Bible no sakagwi se tongkha ble. Puilani bichar le norokno manjak sinai. Phari tolao nainai, kaisa borok form rikha, aro form fill up khlai di hinwi sao. Nini bumung tamo, Telegram ni mung, nini WhatsApp number, nono sabo fellowship o manjakna bagwi ring, ringnai ni mung tei number. Tamo dorkar omo hai singnani? Tamo dorkar borok omo hai khe nini group no, nini WhatsApp number rok singnani? Borok nono khoknani, borok nono khoknani sara tei kunu kwrwi. Borok jodi soi soi hwnkha khe norokno omo hai WhatsApp number, ning sabo, boroni phai, tamo singla khabo. Kaitorni kok sakamo, mothao kwrak khe tonglaini sakamo. Srai srai borok belai kheno lama kornai mangse. Borok kintu girjao ta thangdi hinwi sao, girjao thangna nangya hinwi sao, online fellowship, abo bai phung dibor sarik, sida online mang, online mang. Nini oro kunu phola bai gwdaljakni yarpiri rok da tong? Phunukmari, montro da saiman, thikana da naina nwng, thikana da naina nwng, thikana de naina rwng, thinangni kok rok da saiman, mwtai hamya rok no da rikhlai man, eba juda juda kerong rok to da khana. Tam khlaina nabo? Borok aro montro tong na, montro phirwknai ta nono. Ning nini kok rok tei nini kiching songno kobokna da muchung o fellowship o manjakna bagwi tei Kaitorni kokthaino khna rwna bagwi. Kono dino phano aro ta manjakdi, tabo ta kobokdi. Jodi nini bagwi khoroksa swk mera kamai phola thwi thang khe nini bwkha ragwi thangnai, nwng tei kiphilwi phai man glak. Nini kunu surimung rok da tong? Chwng norokni nukhung tei sak kahamni bagwi suri mano. Bah, belai kaham borok ta. Soitan thani nini bagwi surinai. Hambai, khajani takhuk tei bukhuk song. O WhatsApp no ang expose khlaimani karon wngkha norok saimandi, bujidi. Borok hai mera khoknairokni yakni norok katiwi tongdi. Almighty God eba Kaitorni motha eba kwplaisa Kaitor hinwi nini thani phainai, dosa wngwi tongmani nwng siya kho de brother hinwi nono phone khlainai, WhatsApp twi add khlainai, kwbangma question swngnai. Belai hambai, norok sojak khe tongdi. Kaitorni Phola Kwthar norokno soitanni yakni kati rwthung.